Táilte roimh chuig an ócáid háchtach seo agus Suirbhé Dhearcthaí i lena Gaeilge á sheoladh inniu. Tá sé iontach is taighde nua as Choláiste Tríonóide agus Ipsos B&A ach tá sé bunaithe taighde táid dul ráiste ha 5 bliain, so tá tú an fása iontacha eáil. This was a very large survey, just under 1,500 people interviewed, 1,000 in the Republic of Ireland, 498 in Northern Ireland. It really gives us a good robust data set that we can drill down and look at subgroups by different interest groups to see how the results differ across those groupings. Well, what I'm going to say an spragul, kinche to do line on August Ruddy, well, Oberla Janu Arhu, August Tarloish and Le Chiflan Gnieve. A Kintanor the Bajers Mo who have Bhailíomar na Hill and Pobal a Gohix na Gaeilge agus is rudéis an narahri le blianta a goil sé dulta méadanis. Tá rud an tower to chun fasta idir ish grúpa 8 mbliana go fethe cahar. Agus tá taithí na Gaeilge ag brathú siúd. Tá muid ag tuairt deis go dtí daoine sin, deis fostaíocht, mar go bhfuil ag spreagadh agan go mbeidh fiche faoin géad a daoine sa South Service go mbeidh Gaeilge acu. So le haine daoine óga sin mar bhaireann tú úsáid as an Gaeilge, tá deis fostaíocht an freisin. Bhí sogan go raibh Pobal na hÉireann thuaigh as mór bhhaid leis a Gaeilge. Ach bhfuil 8 faoin chéad den Pobal ag geirí go bhólamthú a gcuid páistí Gaeilge. Go 8 faoin chéad a geirí go méo Gaelscoil in áitebí bhfuil éilúán. Is léarga sé sin an tábhairt a bhaineann leis a Gaeilge go háirithe de éanú leat an stáisiú jaas. Tá mórmh in sa dáglínse le bhábhar leis na Gaeilge. Tá 7 fan géad de rií fásta I boblach na hÉireann in érágóil siad bhábhar leis an Gaeilge agus críoch 5 fan géad de rií fásta Dearcthaí in éon rud céanna rá. Léironn sé go bhfuil optó faoin géad a daoine geirí gur mbeidh Gaeilge leithe ag an páistí, gur mbeidh daoine ag úsáid Gaeilge, gur mbeidh tír gá hangach agan. Agus tá ag snú go mór mar áire chun obair le fearras sa Gaeilge, agus leis na eagartaí Gaeilge chun an taighde seo a chur ar talamh. Tá daoine géirí an Gaeilge ba muid ag tuairt an Gaeilge díobh. Rud báilinne dhéanúis na táisiid a lóirt le páirtí heasúra, báiling lóirt leis na chéileachtaí agus na grúpaí eile a tá plé leis a Gaeilge sa stát. A báiling lóirt le polaitéirí, bhí polaitéirí go leor láthair ag an ácad seoinniu agus is léir go bhfuil frostrachas ar polaitéirí nach bhfuil níos mó deisina an Gaeilge úsáid. So báiling lóirt láfa sin le rinstan na réití a phlé lá.